Bienvenidos a Ifa Stories, donde la sabiduría ancestral se une con la narración moderna. Adéntrate en el mundo sagrado de Ifa, el sistema espiritual yoruba, donde cada historia encierra el poder de la adivinación, el destino y un profundo conocimiento cultural. Acompáñanos mientras desvelamos los misterios de los orishas, las fuerzas divinas que guían nuestro camino, Orunmila, los irunmoles y muchos más. Cada historia es un puente entre el pasado y el presente, tejiendo lecciones atemporales que inspiran, iluminan y transforman. Abraza la sabiduría, honra la tradición y embárcate con nosotros en el corazón de Ifa. Suscríbete ahora y deja que las historias te guíen. Para explorar historias yoruba completas, enseñanzas de Ifa y sabiduría ancestral, visita nuestro sitio web www.ifastories.com. Da un paso en el camino sagrado para acceder a más recursos e información. La curiosidad es castigada. Pataquín. Un huérfano que apenas tenía para cubrir sus necesidades, fue una vez al mercado. Hizo sus compras, le quedó medio owo, y luego se fue al monte lamentándose. De pronto se le presentó Olofin y le dijo: «Pon el medio owo y pide lo que desees. Luego, sin mirar hacia atrás, ve directo a tu casa». Cuando llegó a su casa, se encontró con todas las peticiones que había hecho. Al poco tiempo, se encontró con una jicotea, tortuga, ayapá, que le pidió albergue y él se lo concedió. La jicotea trató de averiguar el secreto del huérfano, poniéndose de acuerdo con el maja, Eyo, serpiente, y la lagartija, argüema. La lagartija le dijo al gallo que, en cuanto el huérfano saliera, le avisara con su canto, y así lo hizo. Los tres lo siguieron desde lejos. Cuando el huérfano se presentó delante de Olofin, éste le preguntó: «¿Con quién vienes?», y él respondió: «Con nadie». Entonces Olofin ordenó que salieran de sus escondites los que lo habían seguido, y por curiosos les impuso a cada uno una nueva forma de caminar. Al maja, serpiente, le ordenó andar arrastrado por el suelo, a la lagartija, que anduviera pegada a las paredes, y a la jicotea, que siempre caminara con la casa encima.